Helo, gweithio fi, capten pêl-rwyd Geltaidd. Mae rhyngol penwythnos yma a dyn ni'n edrych ymlaen i chwarae. Ni wedi ennill un o 2 flynedd diwetha, felly croeso bysau na ni ennill eto i cadw'r traddodiad. Dyn ni wedi cael kit newydd blwyddyn yma, a dyn ni'n chwarae yn lig Machynllaeth a gwneud yn dda hyd yn hyn, felly gobeithio hynny dda byn diwedd tymor. A mae yna lot yn troi fyny trainings dyddiau yma sydd yn ar y cath da, a felly jyst gobeithio bydd pethau'n mynd yn well i'r Geltaidd blwyddyn nesaf. Mae rhyngol yn Abertawe eleni a hwn di'r flwyddyn gyntaf i tîm pêl-droed merched y Geltaidd gystadlu. Da ni edrych ymlaen, da ni wedi cael kits newydd ar gyfer yr achlysur. Nhw'n neis iawn edrych ymlaen i wisgo nhw fel tîm a chwarae yn nhw. Da ni'n clwb newydd ers blwyddyn dwytha, so hwn di ail flwyddyn i leni a hwn fydd y tro cyntaf i ni gystadlu. So da ni'n edrych ymlaen cael dipyn o hwyl a gobeithio curo allan.